Специальный рефлексия олоруохтаах. Оҕоҕо олордоҕун, Маны оччоҕуна барытын эйиин устан ылар киинэҕэ үчүгэй буолуо Сэр, ол оннук олордон, ол ити тугун өнүмтэ, өнүмтэ диэн. Ол аата кини өнүйэр, үүнэр почватын букатын кыратыттан дьиэҕэ олордуллуохтаах. Биһи ону ааспыт дьон олоробут, сөп дэ. Ол үөрэҕэ суох эмээххиттэр, оҕонньоттор Ону маны дьиэҕэ талкыйбыттара сылдьар биһиэхэ баар. Ол иһин буолта биһи дьиэ хайдах эрэ хахатымсыйбыта буолабыт. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ өммүт баар. Төрөөбүт тыл өҥө-түүтэ, амтана, ньулууна барыта биһиэхэ төрүөхпүтүттэн, хааман барыахпытыттан ыла иһин иҥэрбиттэр. Уонна оскуолаҕа онтукабыт киирэн, били алын кылаастарга киирэн өссө эбиллэн, биһиэхэ үрдээх кытаанах ба чиҥ баай туохтаах туруктаах олоробут сөп. Бүгүн буоллаҕына өскөтө ол оҕо ити тугугар букатын ийэтиттэн түһээтин кытта оскуолаҕа киириэр диэри анал ол тугун төрүт өйүн санаатын өҥүн-түүтүн, өнүмтэтин олордуллуохтаах. Кини онно тирэнэн толкуйдуур, олоҕун оҥостор игин туохта барыта ити бэйэтин харыстанара игин оҕону кыратыттан иитэллэр. Түһэ ийэтиттэн түһээтин кытта диэбит курдук. Хайда бэйэтин харыстанар, бэйэтин кыһалҕатын этинэр, холобура аһыан баардаҕына ньам-ньам диир кээмтибэттээ ньам диэн маны амкын диэн эбэтэ сиэ диэн оҕо аан бастакы тыллары итинник сүһүөҕүнэн олордоллор өйдөтөннөр. Дьэ онтон улам-улам үһүттэн биэһигэр онтукатын дьэ кэнитэн, онтон биэһиттэн сэттэтигэр букатын туох оскуолаҕа киирэригэр онтукатын букатын кэҥээн халлайан таххар. Кыалы ити үөрэхтэр үөрэх буолар. Ол оннук барыахтаа биһиэхэ. Ол оннук уоҕун туххар ити. Оннук оҕо эрэ Сахалыы ааҕар Уһуннук кыахтанар диэн. толкуйдуур буолар. Ону кыратыттан олордуоххун наада. Букатын кыратыттан. Ол иһин буолла дьиэ иһигэр оҕону иитэр, иитэр, такайар, уһуйар, онно-манна туохтуу эрийэр, мускуйар ыала үөрэхтэр былыр баар этилэр. Тоҕо диэтэххэ, оҕо оҕону олоххо бэлэмнээһин. Ол университекка академик диэн гынарга буолбата, олоххо бэлэмнээһин диэн ол кыратыттан саҕаланар. Биһи бүгүн ити итиннэ араарыахпытын наада. Оҕону олоххо бэлэмнээһин уонна буоллаҕына олоххо үөрэҕи туттар, билиини-көрүүнү туттар гынар ол туспа дьарыктар. Букатын атын. Бүгүн биһин бүгүн хайдах гына биһи олоххо бэлэмниибит. Бу оҥойор айаҕын көрүнэр дьыалатын быһаарынар киһи буолуохта. Ол кэнниттэн баар академик буоллун, баар президент буоллун, баар ол хас да эмэтэ, хас да төгүллээх профессор буоллун. Дьыала суох. Буолуо буолла.